Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ekramullah. Aziya 13 tarík Okthobor 2025, cómbaror hóbor, ARC News hóboror surki. Rohingyar hátiyari dhaáiye decíttare hámla goijjé hoói elan Mog bagiyé. Milithérir torofóttun elekcon bút goríbou dé íbaré kobul nogoríbolla hoiyé NUG ye. Folostin Israilor mazé maijjé cánti óiye dé yíanolla duniyai óiye kúci. Arkanor decíttare hámla gorér hoiyé milithéri kounsile. Uttor Koriyar hókumotor zimmadar loi Vietnam loi mocwara decór hálhaliyot. Afganistan Indiya mocwara. Hóboror tofsil. Arkanor raijjot Mogor torofóttun hátiyar dóijje dé dhaái Mog bagir torofóttun esthetment nelaiyóre aiccé dé eçe elan gorí aiccé dé. Arkanor bodharor hañsamma dé becá-becí Mog bagi ókkolóre ARSA dó ARSO r torofóttun hámla ókkol gorí aiyédde yíanoré Mog bagir torofóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú Rohingyar hátiyari dhaái ókkolór torofóttun din din decíttar uore hámla gorí mari félar én hoiyóre yó Mog bagir torofóttun esthetment or mazé lekí aiccé dé yó asé. Rohingyar hátiyari dhaáiyor membor 10 zonor torofóttun Okthoboror 11 taríkor hálotor mazé Mondur uttoror decítta tin zon saikel loiyóre ekkán zagat zadde thaimor mazé ARSA dó ARSO r torofóttun decíttar uore hámla goijjé dé íbar mazé decítta ekzonor moot óiye én hoiyóre Mog bagir torofóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú aró dui zon becá noromor hálhaliyot loi gáil óiye én hoiyóre yó elan gorí aiccé dé yó asé. Rohingyar hátiyari dhaái ókkolóre Bangladecór kissú BGB r torofóttun modot gorér én hoiyóre Mog bagir torofóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú Mog bagi loiyóre Rohingyar hátiyari dhaái loi larái óde íbar mazé zetará gáil ói zaigói dé asé ítararé Bangladecór kissú BGB r torofóttun dabai ocúd goittó modot gorér én hoiyóre yó Mog bagir torofóttun elzam diyóre hotá ókkol becá hoiyóre aiyédde yíanoddú ar Rohingyar hátiyari dhaái ókkolóre kissú Bangladecór BGB r torofóttun hás átiyar ókkoló modot gorér én hoiyóre yó Mog bagir torofóttun mone hódindila torika loi esthetment or mazé lekíyore aiccé dé yó asé. Bangladecór kissú BGB ye modot gorédde óile Bangladecór bodharor mamla aró hóraf óit fare én hoiyóre yó Mog bagir torofóttun Bangladecóre husúri diyóre elan gorí aiccé dé yíanoddú honó torika loiyóre Rohingyar hátiyari dhaáiyoré modot nogoríbolla buliyóre Mog bagir torofóttun Bangladecór hókumotor hañsé elan gorí aiyédde yíanoddú bodharoré doró gorí rakíbolla buliyóre Mog bagiye Bangladecór hañsé elan gorí aiyédde yíanoddú Rohingyar hátiyari dhaái ókkolóre dóri ekcon loibolla buliyóre yó Mog bagir torofóttun Bangladecór hañsé elan gorí aiccé dé yó asé. Yían óiye dé Raudi riport. 28 tarík Disembor 2025 or hálotor mazé milithéri zimmadar Min Aung Hlaing or torofóttun elekcon bút gorí zaibou dé íbaré kobul nogoríbolla buliyóre Kuruwa foijjonto dhaáiyor torofóttun ASEAN or hañsé esthetment lekíyore elan gorí aiccé dé yó asé. Malaysiar hókumotor zimmadaror torofóttun Naypyidaw mazé foóñsi mocwara goijjé dé yíanolla buliyóre NUG cók Kuruwa foijjonto dhaáiye esthetment or mazé elan gorí aiccé dé ASEAN e zodi milithéri ókkolóre bol di bút gorá badde óile Bormar decíttalla becá luksán óibo dé yíanoré yó NUG r torofóttun ó ASEAN or hañsé becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddú milithérir torofóttun elekcon bút goríbou dé íba nokoli bút dé yíanoré yó decíttar dhaáiyor torofóttun ó elan gorí aiccé dé yíanoddú milithérir torofóttun ASEAN or fañssán corót loi milithériré mani zaibolla buliyóre yó Kuruwa foijjonto dhaáiyor torofóttun ASEAN or hañsé dorhás goríyore aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News riport. 9 tarík Októbor 2025-or hálotor máze Israil loiyóre Hamas loiyóre razi rabbot óiyoré larái bondó gorí decíttare cánti di aiyér dé yíanolla bóliyóre decítta ókkol becá kúci óiyoré aiccé dé yó asé. Amerikar President Donald Trumpor torofóttuno becá bicí kúci óiyoré aiccé dé duní decór laráire bondó goríyoré cántir torof loiyóre azad óiye én hoiyóre yó US Presidentor torofóttuno elan gorí aiccé dé yíanoddó Turkiyoddó aró oinno dec ókkolóre yó cúkuriya adai gorí aiccé dé yíanoddó Israeli militari húdunore Hamase dóijje dé íinore eri dibolla bóliyoréddó Israile Folostini decítta dóijje dé íinoddó Gazar manúic dóijje dé íinore yó eri dibo dé yíanore yó hóbor ókkol nelaiyóre aiccé dé yíanoddó dec duniyar UNor modotor dhaáiyor torofóttuno elan gorí aiccé dé 20 lákor uore manúic ókkolólla dabai ucúdoddó hána fina ókkoló modot gorí zaibo dé yíanore yó elan gorí aiccé dé yíanoddó dec duniyar torofóttun góliyoré modot gorí faribó dé yíanolla bóliyoré yó cúkuriya adai gorí aiccé dé yíanoddó Ijipor zobinor uore 3 din foijjonto mocra gorí baade Októboror 9 taríkor hálotor máze duniyan dece razi rabbot óiyoré larái bondó gorái faijjé dé yíanolla boro boro dec ókkolór torofóttuno kúci zahér gorí aiccé dé yíanoddó 2 bosór foijjonto larái goijjé dé baad Folostini manúic ókkol 67 házaror uore cóhid óiye dé yíanore yó elan gorí aiccé dé yíanoddó bout manúic ókkol begór boni giyói dé ítara aste aste nizor estánor máze gólor goi dé yíanore yó elan goijjé. Yían óiye dé AEN riport. Arkanor doriyar máze militarir torofóttun boro boro but ókkol, nebi ókkol aníyoré decíttar uore hámla gorér én hoiyóre Mog bagir torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Militarir torofóttun decítta doriyat mas saitó zadde ítarare dóriyoré lizar goi dé yíanoddó Arkessúre guli mari mari féladde yíanore yó Mog bagir torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. 2025-or Septemboror 6 taríkor hálotor máze yó Arkanor Tendoi cóorottún decítta húdunore militarir torofóttun doriyattún dóri nigiyói dé yíanore yó Mog bagir torofóttun elan gorí aiyér dé yíanoddó din din decíttar uore perecani ókkol diyóre aiyér dé yíanore yó Mog bagir hotá hoiyá zimmadar Kaintuga hoó dé ítar torofóttuno elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Western News riport. Uttor Koriyar hókumotor zimmadar Kim Jong Un loiyóre Vietnamor hókumotor zimmadar loiyóre mocra gorí aiccé dé íbar máze duniyan dece cántir torof loiyóre ham gorí zaibo dé yíanore yó Vietnamoddó Uttor Koriya loiyóre habosonna óiye dé yíanore yó elan gorí aiccé dé yó asé. Duniyan dec lamba thaim foijjonto hassamor babote taalukot gorí aiyér dé yíanoddó ehónor thaimor máze yó aró torki óibolla bóliyoré Uttor Koriya loiyóre Vietnam loiyóre mocra óiye dé yíanore yó elan gorí aiccé dé yó asé. Bordaror babote yó cántir torof loi ham gorí zaibo dé yíanor babote yó mocra goijjé dé yíanore yó elan goijjé. Yían óiye dé Uttor Koriyar riport. Indiyar Prime Minister Modir hókumot loiyóre Afganistánor Talibanor hókumot loiyóre mocra uggúa óiyoré aiccé dé íbar máze Afganistánor Talibanor hókumot loiyóre Indiyar Modir hókumot loiyóre cócodórir babote yó mocra ókkol gorí aiccé dé yó asé. 2021-or máze Amerikar hókumotor torofóttun loiyóre Afganistánor Talibanor torofóttun hókumot gorí aiyér lótiyoré foóila baror mocra Indiya loi Afganistán loi óiye dé yíanore yó Indiyar bidec weziror torofóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó Indiyar zobinor uore asé dé Niu Dillí máze Afganistánor bidec wezir Amir Kán loiyóre dó Indiyar bidec wezir Subarimiyan loiyóre mocra goijjé dé íbar máze duniyan dece cántir torof loiyóre ham gorí zaibo dé yíanoddó dabai cútor babote dó hospitalor babote dó cócodórir babote yó Indiya loiyóre Afganistán loiyóre mocra goríyoré aiccé. Yían óiye dé India News Report. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehdilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.